Daniel bung 2. Kumpipa Nebuchadnezzar mang neihna. Nebuchadnezzar vaihawm a kum nih kumin Nebuchadnezzar in mang a nei a, a lungsim a buai mahmah a, a ihmu thei ta kei hi. Kumpipan mithial tawite leh bum mite leh aisan mite leh Kaldai mite kumpipa mang hilh dinga a sap ding thu a pia hi. Huchiin a hong lut ua, kumpipa maah a hong ding ta uhi. Huchiin kumpipan a kiang uah, Mang ka nei a, huai mang thei dingin ka lungsim a buai mahmah hi, a chi hi. Kaldai miten kumpipa kiangah, Syria pauin, Aw kumpipa, tangtawnin damin, na sikhate na mang hilhin, a hilhchetna ka ensak ding uh, a chi uhi. Kumpipan a dawng a, Kaldai mite kiangah, Hiai thil kei a kipan a paikhe ta, mang leh a hilhchetna ka kianga na hon theihsak kei ua leh, atnen in na om ding ua, na inte uh ekvum a suak ding. Himahleh mang leh a hilhchetna na hon theihsak ua leh, kei a kipanin thilpiakte leh kipahman leh nakpi taka zahtakna na mu ding uhi. Huaiziakin mang leh a hilhchetna hon ensak un, a chi hi. A nihveina dingin amau a dawng a, Kumpipan mang hon hilh henla, kou a leh a hilhchetna ka ensak ding uh, a chi uhi. Kumpipan a dawng a, Kei a kipan hiai thil a paikhe ta chih na muh ziak un, hun hihsau tum na hi uh chih ka theitel hi. Himahleh mang ka kiangah na hon theihsak kei uleh, nou adingin dan khat kia a om hun a kikhen tan a, ka ma a thuzuau leh sia gelkhol na hih ziak un. Huaiziakin mang hon hilh unla, a hilhchetna na hon ensak thei uh chih ka thei ding, a chi hi. Kaldai miten kumpipa a dawng ua, Kumpipa thudot ensak thei leitunga kuamah a om kei. Kumpipa hiam, toupa hiam, vaihawm mi kuamah in, mithial dawitawi kuamah hiam, bum mi kuamah hiam, Kaldai mi kuamah mah, huchibang thu a dot ngeilouh ziak un kumpipa thil deih vangtak ahi. Mihing laka sa a omlou pathiante chihlouh ngal, midang kuamah in kumpipa maah huai a ensak thei kei ding uh, a chi uhi. Huaiziakin kumpipa a heh mahmah a, a thangpai tuntun a, Babulon mipil tengteng hihmang dingin thu a pe ta hi. Huchiin thupiak piakkhiak ahi ta a, mipilte thah ding a hong hita ua, Daniel leh a lawmte thah dingin a zong uhi. Pathianin mangkhiakna Daniel a theisak. Huchiin Daniel in kumpipa veng sepaih zehoutu Ariok, Babulon mipite that dinga kuankhiapa kiangah thuhilhna leh thupil toh dawnna a kiksak hi. Ariok kumpipa sepaih zehoutu a dong a, a kiangah, Bangziaka kumpipa akipan thupiak huchitel a kin ahia? a chi hi. Huchiin Ariok in Daniel kianga a thil omdan a theisak hi. Daniel a lut a, amah adia hun sehsak dingin kumpipa a ngen hi. Huchiin a hilhchetna kumpipa a etsak theihna dingin. Huchiin Daniel a inah a pai a, Hanania, Misael leh Azaria a lawmte kiangah huai thil a theisak hi. Huchiin amaute'n hiai thuguk tanchin a van Pathian zahngaihnate a nget theihna ding un. Huchiin Daniel leh a lawmte Babulon a mipilte a lakte toh a manthat louhna ding un. Huchiin zan mengmuhna ah Daniel kiangah thuguk taklatin a om ta hi. Daniel in van Pathian a phat hi. Daniel in a dawng a, Tangtawn tangtawnin Pathian min phatin om hen. Pilna leh hatna amah a ahi. Aman hunte leh hunbite a hihlamdang a, kumpipate a suankhia a, kumpipate tung a tungkhia a, mipilte kiangah pilna a pia a, theihsiamna theite kiangah theihna a pia hi. Thil thukte leh thil gukte a taklang a, miala om bangmah bang ahia chih a thei a, a kiangah khovak a om hi. Na tungah ka kipak a, ka hon phat hi. Aw nang ka pipute Pathian, pilna leh hatna hon pepa, nang ka hon nget uh ka kiang ua hon theisak pan, kumpipa thu ka kiang uah na hon theisak ta ngal a, chiin. Daniel in kumpipa mang leh hilhchetna a ngen. Huaiziakin kumpipan Babulon mipilte hihse dia a sehpa Ariok kiangah Daniel a va hoh a, a kiangah, Babulon mipilte hihmang ken, kumpipa maah hon pi lut inla, kumpipa kiangah a hilhchetna ka ensak ding, a va chi hi. Huchiin Ariok in kintakin kumpipa maah Daniel a pi lut a, a kiangah, Juda saltangte laka mi khat ka mu a, aman kumpipa kiangah a hilhchetna a theisak ding, a chi hi. Kumpipa a min Belteshazzar in a dawng a, Daniel kiangah, Mang ka neih na hon theisak thei in, a hilhchetna na hon theisak thei ding maw? a chi hi. Daniel in kumpipa maah a dawng a, Thuguk kumpipan a nget mipilte hi in, mitkhial dawite hi in, bum mite hi in, aisan mite hitaleh kumpipa kiangah a etsak thei kei ding uhi. Himahleh vana Pathian a om a, aman thugukte a taklang hi. Ni nanung lamah a bang om ding ahia chih kumpipa Nebuchadnezzar kiangah a theisak hi. Na lupna tungah na lutang mengmuhna leh na mang hiaite ahi. Nang na hihleh, aw kumpipa, na lupna tungah na lungsim sungah na ngaihtuahnate hong om ua, tunung chianga bang ahia hong om ding thu, huan amah thugukte na kiangah taklangpan bang ahia a hong om ding na kiangah a theisak ta hi. Himahleh kei bel pilna mihing dangte sanga pilna ka neih tam zawk ziaka hiai thuguk ka kiangah taklat ahi kei a, himahleh a hilhchetna kumpipa kianga theisak a hihtheihna ding leh nang na lungtang ngaihtuahte na theihna ding ahi zaw hi. Aw kumpipa, ngaiin, nang milim thupitak na mu ta hi. Hiai milim hattak, a vakna thupi mahmah na maah a ding a, a mel a kihtakhuai mahmah ahi. Huai milim ahihleh a lutang dangkaeng hoih ahi a, a awm leh bante dangka, a gil leh a pheipite dal, a khete sik, a khezungte sik leh tungman khenkhat kihel ahi. Suang khut a sek louh huai milim a khepek sik leh tungman deng a kitam nensak dimdem tanin na mu hi. Huchiin sik, tungman, dal, dangkate leh dangkaeng toh a kitam nen khawm vek ua, nipi buh phual a buhsi bang mai a hong hi ua. Huchiin huihin huaite a mut mang a, huai milim dengzan suangpi pen tang thupitak a hong suak a, leitung pumpi a dim ta hi. Hiai mang ahi a, kumpipa maah a hilhchetna ka gen ding uhi. Aw kumpipa, nang kumpipate kumpipa van Pathian in a kianga gam leh thilhihtheihna, hatna leh thupinate a piak na hi. Koipeuh a mite tate a tenna uah gam a sate leh van a vasate na khut ah a hon pia hi. Amau tengteng tunga vaihawm dinga bawl dangkaeng lutang na hi. Nang nungin nang sanga niamzaw gamdang khat a hong dingkhe ding, huchiin lalgam thumna dang leitung tengtenga thunei dingin. Huai gam lina sik bangin a hat dinga, sikin a kek nensak a, thil tengteng a nuaisiah bangin, sikin hiaite tengteng a delhzan bangin a kek nensakin a dalhzan ding hi. Huan khepek leh khezung na muhte, a khen belvel mi tungman leh a khen sik ahihleh gam hawmzak ding ahi dinga, himahleh a sunga sik hatna a om dinga, sik tungman toh helkhawm na muh bangtakin. Huan khepek khezungte, a khen sik leh a khen tungman pen ahihleh, huchibangin gam hatna chiang nei, kitapna chiang nei ahi ding hi. Huan sik leh tungman kihel na muh pen ahihleh, mite chi toh amau a kitokhel ding uh, himahleh sik leh tungman a kigawm theihlouh bangin a kikawi kip thei kei ding uhi. Huai kumpipate damlaiin van Pathian in gam suksiatin a om om ngeilou ding, a thuneihna midang kianga nutsiat a om ngei samlou ding, a hon dingkhesak ding a, himahleh hiai gam tengteng a kitam nensak ding a, a hihse vek ding a, amah bel tangtawnin a ding ding hi. Huchiin tang akipan khut a sek louh suangpi a hong omkhia a, sik dal tungman dangka leh dangkaengte a kitamsak dimdem na muh pen ahihleh, tunung chianga bang ahia hong om ding kumpipa kiangah Pathian thupi in a theisak ta hi. Mang omzia theihsa ahi a, a khiakna a kichian hi, a chi hi. Kumpipan Daniel a kipahman a pia. Huaitakin Nebuchadnezzar in a mai a leisi in Daniel a bia a, thillat leh gimnamtui kianga lan dingin amaute thu a pia hi. Kumpipan Daniel a dawng a, chihtaktakin na Pathian, pathiante Pathian leh kumpipate Toupa leh thugukte taklangpa ahi. Hiai thuguk taklang dinga hihtheihna na neih ziakin, a chi hi. Huchiin kumpipan Daniel a liansak a, thilpiak tampi a pia hi. Babulon bial pumpi a heutu leh Babulon mipilte tengteng tunga ukpipa pen dingin a bawlta hi. Daniel in Sadrak, Mesak, Abednego Babulon bial thu leh la tunga koih dingin kumpipa kiangah a ngen hi. Himahleh Daniel bel kumpipa kongpi ah a om hi.